Batuk dan bersin itu nggak boleh sembarangan loh, apalagi kalau kamu berada di tempat umum. Terdapat etika batuk dan bersin yang perlu diterapkan. Pertama, tutup hidung atau mulut dengan menggunakan tisu, sapu tangan, atau lengan baju. 2. Segera buang tisu yang sudah digunakan ke dalam tempat sampah. Ketiga, segera cuci tangan menggunakan air dan sabun atau hand sanitizer. Dan keempat, gunakan masker apabila kamu mengalami batuk atau bersin-bersin. Jangan lupa, sebarkan informasi ini ke teman-teman